Tere taas, head Objektiivi vaatajad, välgatused eetris. Tänases saates teeme tavapärase kokkuvõtte olukorrast Ukraina sõjas. Tere tulemast stuudiosse, Leo Kunnas. Tere. Vestleme reedel 31. märtsil, kui on algamas Venemaa laiaulatuslikule agressioonile järgneva sõjategevuse 401. päev, nii et üle 400 päeva on siis see laiaulatuslik sõda juba kestnud. Tundub, et lahingute kese on praeguseks koondunud Bahmuti ja Avdijevka piirkonda. Täpselt nii see on, et kui me eelmine kord alustasime pihta üldisest, siis see kord ma olen sättinud nüüd meie vana hea Scribblemapi kaardi, mida siis Soome reservohvitserid üleval peavad otse lahingute raskuskeskmeeks siis Bahmuti piirkonda. Et kui ma eelmine kord mainisin, et idarindel muutusteta või väikeste taktikaliste muutustega, siis see kord need taktikalised muutused on veelgi väiksemad. Eks siia ma olen jällegi pannud nüüd viimase kahe nädala sündmused kaardile ja me näeme siin, et punaseid nooli on palju. Punaseid nooli on palju, aga need pole kuigivõrd edasi jõudnud, et mida siis Vene väed on kahe nädalaga suutnud. Nad on siin Bahmuti lõunaosas suutnud hõivata mõned kvartalid ja samuti siin Bahmuti põhjaosas ka mõned sajad meetrid edasi liikumist. Aga arvestades kõiki need jõupingutusi, mis on siin mängu pandud, me mingitest saavutustest siin rääkida ei saa. Ja samamoodi pole siis ka Vene poolel õnnestunud siin seda poolkaart siis muuta täielikuks piiramisrõngaks, ehk siis teha siit läbimurdeid nii põhimõtteliselt Bahmutist põhjas kui ka lõunas siis selleks, et linna ümber haarata. Et midagi sellest ei ole õnnestunud. Ja näete siin rünnaku suundi, ka siin Bahmutist lõunas ei ole kuhugi jõutnud. Ja lähme nüüd teise samalaadse situatsiooni juurde, mis on siis Avdijevka piirkonnas. Siin näeme samuti, et Vene pool siis ei ole üritanud siit otse peale tungida, kus on vanad kindlustused. Te näete siin, et siin rinne seisab sisuliselt 2015. aasta kevade rajajoontel, kuhu siis Ukraina pool on rajanud ohtralt kindlustusi. Ja Vene pool on siis püüdnud siin ka võtta siis Avdijevkat ja selle linna ümbrust kotti. Näete siin intensiivseid nooli nii põhjas kui lõunas, aga näete, et ka mingit tulemust nendel rünnakukatsetel ei ole olnud. Võime öelda, et uudiste puudumine on hea uudis. Jah, nii võib ka öelda, et siin Marinka piirkonnas mõned pealetungikatsed, samuti siin Vuuledari piirkonnas viimased, aga kogu rinde on nii Dnepri jõel kui Zaporižžja oblastis on püsinud täiesti muutumatuna. Siin ei ole ka Vene pool üritanud mingit pealetungikatsed, loomulikult tulelööke on kogu aeg antud, tulelööke on antud igal pool, ka nüüd eile veel Vene pool nüüd kasutas Shahed-droone, et siin neil käivad ka Iraaniga läbirääkimised, et neid droone juurde saada ja samuti S-300 ehk siis õhutõrje raketi kompleksside rakette on siis kasutatud maisma sihtmärkide vastu, mida Vene pool on varasemalt samuti tihti teinud. Ja siit te näete, et Vene poole kindlustusi on siin palju neid. Ma olen igakord näidanud, et siin tasapisi tuleb ka juurde ja Vene pool on nüüd kindlustusi. Korraks keskend on siin sellele Krimmi lähipiirkonnale, et kindlustusi on nüüd tekinud ka siia põhimõtteliselt Krimmi prakset lähiümbrusse. Siin on siis maakihtsus, mis siis ühendab Krimmi mandriga. Ja siit on näha, et Vene pool ei välista ka Ukraina poole katseid tõenäoliselt Dnepr ületada ja tungida siis edasi nende kindlustuste
põhjal vähemalt võib seda järeldada. Aga kas võiksid natukene kirjeldada meie kuulajatele, vaatajatele seda pilti, mis täna Bahmuti tänavatel avaneb? No mis seal avaneb, põhimõtteliselt linn on ikkagi täielikult purustatud. Tsiviilanikkonda on vähe järele jäänud ja Ukraina pool püüab siis neid, kes sinna on veel jäänud linnast evakueerida. Et praegu kuigi varustusteed on tule all, on need siiski lahti ja linnakaitseid suudetakse siin kõige vajalikuga varustada. Et selles suhtes ei saa öelda, et võitlejad oleksid seal näljas või ilma laskemoonata, et see kõik töötab. Et Vene pool, siin on Wagneri üksusi, on palju nende taktika on teada, et kui nad on nüüd tuhandeid vange värvanud, eks nad ole püüdnud neid siis ajada rünnakutele nii-öelda enda ees. Need rünnakud ei ole väga massiivsed, pigem väikeste gruppidena, aga need on olnud järjekindlad, kangekaelsed ja lõpuks toonud ka Vene poole palju kaotusi. Stalingrad, Sinimäed, täpselt sama käekiri? No, jah, sama käekiri, kuigi Stalingradis ja Sinimägedes rünnati põhimõtteliselt palju suuremate üksustega, et seal ikkagi pealetungile läksid pataljonid praktiliselt lainetena. Et siin kuigi need üksused on väiksemad, siis taktika on sama, et ei hoolita sellest, et kui kusagilt läbi ei saa, siis ikka uuesti ja uuesti. See on surma saatmine. Ja siin näiteks Bahmutovka jõel on rinne püsinud siin nüüd kõik muutumatuna nüüd märtsi algusest kuskil 6.-7. paiku, kui Vene pool siin saavutas läbimurde ja sai nüüd osa linna idaosast nagu enda kätte. Et siit Vene pool on proovinud ja tulemust me siin näeme, et mis Bahmutiga muidugi juhtunud on, et linn on omandanud mõlema poole jaoks teatud sümbolväärtused. Et linnal ei ole isenest mingit strateegilist tähtsust, aga ta on muutunud nagu mõlema poole jaoks sümboliks, et nüüd jääb nii Venemaal kui Ukrainas ja varsti ka maailmas mulje, et see on üks nagu tähtsamaid punkte, mille pärast üldse võidelda, kuigi see nii ei ole. Ja mõlemad pooled hindavad ka ilmselt seda, et kui nüüd Ukraina pool näiteks peaks lahkuma, et see võiks olla moraalne tagasilöök ja võit nagu moraalne võit Vene poolele. Ja siis Vene pool püüab siis iga hinna eest seda nagu mingi suure võiduna kujutada. Kuigi me näeme, et võtame teist maailma sedagi, kui me räägime siin Stalingradist ja Berliinist, siis nüüd me räägime Bahmutist, et mis see mastaab siis nagu on ja mis see ka Vene vägede võimekus nüüd on. Millise Eesti linnaga oma suuruse poolest võiks Bahmuti võrrelda? Tegemist on ju mitte väga suure linnaga. Bahmut on enne sõda, ta oli 70 000 inimest, et võib-olla suuruse poolest võib võrrelda ta isest Narva linnaga. Aga oma tähtsuse poolest, kui me võtame Ukraina kui tervikuna, ta on võib-olla võrreldav kas Vastseliinaga või Obinitsaga. Loomulikult meil on kahju, kui me kaotaksime Vastseliina või Obinitsa või Orava, kust kandist ma ise pärit olen, aga see isenesest ei otsustaks sõja saatust. Et Ukraina mastaabis Bahmut on ikkagi meil nagu, nüüd kui on olnud see haldusreform ja väikseid valdu on kaotatud, et ikkagi võrreldav kunagi see mingi väikse vallakeskusega. Et Ukraina pindala, tuletage meelde, on üle 600 000 ruutkilometri. Ja selliseid linnu nagu Bahmut on Ukrainas palju. Aga mis Bahmutis lähematel nädalatel kuudel edasi saab? No eks Vene pool ilmselt jätkab. Kui see on kestnud kõik need kuud, see lahing, siis see läheb ka edasi. Ja ega Vene poole ressursid sest mõttes ei lõpe. Et tõenäoliselt see läheb edasi ka siis, kui Ukraina pool on juba vastupealetungi kuskil
muus lõigus alustanud, et me nägime ka ju seda inertsi tegelikult eelmiste Ukraina vastupealetungide ajal, kui siin Donbassis käsid lahingud ikka edasi, kui tehti suuri läbimurdeid kas Harkivi oblastis või Hersoni oblastis. Et see Vene vägede juhtimine mind iseenesest hämmastab, aga Vene poole puhul ei ole mõtet tegelikult millegi üle hämmastada. Kui suurtest kaotustest saame rääkida Bahmuti piirkonnas ja millised on sinu andmed Ukraina sõja üldise ohvrite hulga kohta, kui kõiki hukkunud inimesi arvestada? See subjektiivne hinnang on ikkagi nüüd selline, et Vene poole kaotused, ehk siis Vene sõdurite kaotused on nüüd, võime öelda, et võime kindlalt väita, et need on 100 000 piiri ületanud, et iseenesest kui palju, kas nad on seal 105 000 piires või natuke üle, seda on raske hinnata, aga on selge, et selliste rünnakute käigus kantakse ka palju kaotusi ja kuigi Vene pool mõistetavalt tekitab ka Ukraina poolele kaotusi eelkõige kaotule või kaardule tõttu. Et suurim osa Ukraina kaotusi on kindlasti kaardule tõttu, mis Vene poolel on palju intensiivsem kui Ukraina poolel, et siin Ukraina poole tervel rindel vaevalt suudab üle 3-4 000 suurtüki mürsu ja reaktiivlaskeseadmete raketi päevas kasutada. Et Vene pool ikkagi kasutab mitmeid kordi rohkem mürske, et siin räägime 20 000. Eelmisel suvel me rääkisime 50-60 000 päevas ka, et lihtsalt see tuleintensiivsus on suur, aga kui on korralikult kindlustatud, siis sellel nii suurt efekti ei ole. Et selge on see, et Vene pool on kannud Bahmutis. Ma ei saa öelda täpselt arve, neid on nagu võimatu öelda, aga umbes 2,5-3 korda rohkem kaotusi kui Ukraina pool. Et see vahe ei ole 10-kordne, aga Vene poole kaotused on kindlasti suuremad, aga ka Ukraina poole kaotused on märkimisväärsed, kuna see lahingutegevus on olnud nii intensiivne ja jõude on rakendatud palju, siis see mastab siin on selline. Ja Ukraina poole tsiviilelanikkonna kaotused, ka siin mingit drastilist hüpet loomulikult selle 2 nädalaga ei ole toimunud, aga minu hinnangul need ületasid juba eelmisel kuul 120 000. Et Ukraina sõjaväelaste kaotused on ületanud 70 000 minu hinnangul. Et ikkagi see on suur sõda ja me näeme nendest ohvrite arvudest, et kui mastaapne see on. Aga ma arvan, et mõlema poole kaotuste taluvuspiir on veel väga kaugel. Et see ei ole ületatud, ega seda ei ületata ka lähiajal. Et siin Vene pool suudab 500 000 kuni 1 000 000 taluda. Ja Ukraina pool me räägime tegelikult samast suurusjärgust või mastaabist. Et selle tõttu ei ole sõja lõppu näha, et mõlema poole kaotuste taluvuspiir saaks täis. Aga kui me nüüd natukene vaatame seda asja laiemalt, siis milline on sinu prognoos lähemateks kuudeks? Mainisid eelmises saates, et Ukraina vägede suur pealetung tuleb tõenäoliselt mais-juunis. See tuleb. Et küsimus on, kus see tuleb. Loomulikult mul on selle kohta oma oletused. Mul on mitu oletust, aga neid me analüüsime pärast, et praeguses etapis ei ole hea liiga palju suud pruukida. Näeme seda tegevust. Ukraina pool valmistub ja nii kui ma mainisin eelmine ja vist ka eelmine kord, et Ukraina pool püüab nüüd ette valmistada kuski 10-12 uut brigaadi, ehk siis uut rasket brigaadi, siis tankide ja jalaväe lahingumasinatega. Näiteks British Challenger tankid on jõudnud Ukrainasse, neil on näha põhimõtteliselt neid seal Ukraina lippudega. Ka Leoparde mitmest riigist jõuab tasapisi. Ehk siis Ukraina pool valmistub, õpetab vägesid välja ja see protsess kindlasti jätkub nüüd aprillikuus. Eelmine kord meil jäi just jutt poolele sellel teemal, et Poola, kui te mäletate, tulid just teatud, et Poola annab 10 MiG-29, siis samal õhtul, kui me rääkisime, tuli ka Slovakia
Slovakkia teade, et nemad annavad 13, MiG 29, ehk siis Ukraina saab 23 MiG 29, mis on olnud Ukraina enda relvastuses pikalt ja millega Ukraina piloodid oskavad lennata, et noh, Ukraina pole kaotused endil selle lennukitüübi osas, mis on enda jaoks põhilisemaid hävitajaid, oli kindlatel andmetel vähemalt 18 lennukit, et Ukraina pool tegelikult saaks siis isegi natuke rohkem seda tüüpi hävitajaid asemele, kui nad seni sõjas on kaotanud. Ehk selge on see, et selleks, et seda pealetungi läbi viia, on vaja siis kohaliku ehk lokaalset õhu ülevõimu korraks Ukraina selles piirkonnas, kus see pealetung tuleb. Ja selleks on Ukraina poolel loomulikult vaja hävituslennukeid. Ja Ukraina pool siis püüab neid ka igalt poolt leida nii palju, kui võimalust on ja küsida. Eks? Sellest ka põhimõtteliselt see meie põhjanaabrite väike skandaal, kui peaminister Sanna Marin käis Kiievis ja ukrainlased võisid seda mõista nii, et ta just nagu lubas Ukrainale Hornet 18 tüüpi hävitajaid. F-18 tüüpi hävitajad, siis F-18 Horneteid, mida siis Soomel on 62 ja mis Soomes läheb väljavahetamisse. Aga see väljavahetamine ei alga Soomes veel nüüd, vaid see hakkab siis kümnendi keskel, 25-26 ja lõpeb 2030-ndaks. Et loomulikult Soome kaitsevägi, õhuvägi ja kaitseministeerium ei olnud sellest kuulnudki. Ja loomulikult soomlaste suhtumine on pragmaatiline, et nad ei anna nagu oma sõja koosseisus olevat üksuste nagu põhivarustust ära, et erinevalt meist. Aga milliseid teisi abisaadetisi ja eelkõige tanke on siin Ukraina viimastel nädalatel saanud ja mis on veel teel nende poole? Ehk nüüd kõik need lubadused, mida on siis antud nii Leopard 2-de, Leopard 1-de, Challengerite osas, aga ka põhimõtteliselt veel endiste idabloki tankide osas, et neid nüüd riigid siis püüavad täita. Selle kohta loomulikult informatsioon on katkendlik ja põhimõtteliselt hea on, et meil seda informatsiooni ei ole, aga me oleme näinud mõningaid indikatsioone, nii palju kui neid avalikustatakse, ehk siis näiteks Challenger tankide kohta, ka Hispaania näiteks Leopard 2-de kohta, aga need arvud on ikkagi läänetankide osas on väikesed. Eks seda kõik ei ole piisavalt. Aga on näha, et riigid siiski püüavad oma lubadusi täita. Mis saab Ukrainas edasi? Ma seda alati küsin. Loomulikult keegi ei tea vastust, aga kui kaua see sõda üldse veel kesta võib? Nagu sa ütlesid, kui vaadata armee koosseisu hukkunute arvu, siis mõlemal poolel on taluvust võidelda edasi veel ja veel ja veel. Jaa, et selle taha see ei lõppe, et tahte taha see ei lõppe ja kaotuste taluvuse taha see ei lõppe. Et Ukraina pool muidugi on väga sõltuv lääneriikide abist, eelkõige Ameerika Ühendriikide abist. Ja seni, kuni Ameerika Ühendriigid kindlalt toetavad Ukrainat, suudetakse seda sõda ka rahalises ja materiaalses mõttes edasi pidada. Et siin muidugi on ka tähtis initsiatiiv nüüd see 1,155 miljonit mürsku, mida siis Euroopa Liit ja siin on ka Eesti mänginud nagu olulist positiivset rolli, et seda saavutada, et muidugi 1,155 miljonit mürsku, see on suurusklassis umbes 4 miljardit ja on selge, et Eesti ei ole see riik, kes sellest lõviosa kinni maksab ja noh, Euroopa suurriigid on ikkagi need, kes lõpuks need mürsud peavad ostma, et Eesti lendal ei ole võimekust suurtükki mürske toota. Siin me ei tooda midagi ja meil ei ole ka suurt vaba raha ammugi selles olukorras, kus kõik need kärpeplaanid on avalikustamisel nüüd, mida uus valitsus teeb ja meil on küsimus selles, et kuidas uus valitsus nüüd üldse sõjalise riigikaitse ja kogu riigikaitse nagu arendamist suudab jätkata. Nende indikatsioonide põhjal, mis me nüüd koalitsiooni lepingus teame, ei ole mingit positiivset perspektiivi näha, et kõiges selles valguses, et
meie initsiatiiv on väga tubli, aga meie praktiline võimekus selles osaleda on üpris piiratud. Aga noh, Ukraina pool ise hindab, et miljoni mürsuga nad võiksid aasta vastu pidada. Aga noh, räägime sellest, et need mürsud on vaja veel toota. Et neid hetkel ei ole veel toodatud. Ehk siis Euroopa sõjatööstus saaks sel juhul tellimused ja need toodetaks. No muidugi, mis puutab abi, siis tegelikult noh, üsna vähe näiteks räägitakse sellest, et Bulgaarial on üsna suur võimekus toota siis endise idabloki kaliibritele vastavaid mürske ja rakette. Ja Bulgaaria neid ka suures koguses toodab ja siis ka nüüd liitlaste finanseerimisel seda laskemoona siis Ukrainasse läheb suurtes kogustes, et see on aidanud väga palju tegelikult Ukrainal praegu seda pidada. Aga jah, Ukraina on väga sõltuv läneriikide finantsabist ja põhimõtteliselt ilma Ameerika Ühendriikide ja teiste liitlaste abita põhimõtteliselt Ukraina eelarve lihtsalt ei oleks võimalik koostada või seda ei oleks lihtsalt võimalik nagu üleval pidada. Et selles mõttes Ukraina on iseenest sõltuv ja ta on ka iseenesest survestatav põhimõtteliselt nii Ameerika Ühendriikide kui Lääne-Euroopa suurriikide poolt, et kui nemad peaksid otsustama veel hetkel, et on vaja rahu, siis Ukrainal oleks raske majanduslikult. Seda jätkud ka. Kui palju sõltub Venemaa teiste riikide võimalikust või praegu saadavast abist? Siin Iraani droonidest on meil palju olnud juttu. No Venemaa sõltub samamoodi, et Venemaal on kas või need samad Iraani põhimõtteliselt Iraani sõjaline abi või tarned. Venemaa on väga sõltuv. No praegust õnneks ei ole tulnud mingid indikatsioone selle kohta, et Hiina oleks otsustanud suures mastaabis ja otse Venemaad toetama hakata. Et see on üks suuremaid kartusi, et juhul kui Hiina veel hetkel seda teeks, sest Hiina laskemoona varud on suured, siis see võiks ohtlikult sõjakäiku mõjutada. Aga muudame teemat ja räägime NATO laienemisest. Siin on päris palju olulisid uudiseid sellel teemal. Kuidas kommenteerid? No, on positiivseid uudiseid, et Türgi parlament siis eile tegi otsuse, see oli 286 versus 0 häält, ratifitseeris siis Türgi poolt Soome NATO-sse astumise. Ehk siis nüüd me võime öelda, et Soome on NATO 31. riik, siin on veel mõned formaalsused on jäänud, aga need kindlasti viiakse lõpuni, ehk siis pärast Ungari ja Türgi parlamentide ratifitseerimist ei ole siin enam mingeid poliitilisi takistusi. Ja me võime öelda, et vähem kui aasta ajaga on Soome NATO-sse astumise kavatsus positiivselt realiseerunud, millel on väga suur positiivne mõju meie julgeolekule. Sellest me oleme varem mitu korda rääkinud. No mis puudutab Rootsist, siis siin mingi ajaline viivitus veel tuleb, aga ma olen veendunud, et lõppkokkuvõttes läheb aega natuke rohkem või natuke vähem. Ka Rootsi küsimus lahendatakse. Kordamine on tarkus ja ema. Tuletame meie vaatajatele lihtsalt põgusalt meelde, miks on see meie jaoks kriitilise tähtsusega, et Soome ja Rootsi saavad lähiajal loodetavasti siis NATO liikmeteks. See tekitab sisuliselt ühtse sõjalispoliitilise ruumi siin kogu meie piirkonnas. Meid see mõjutab eelkõige kõige rohkem õhus ja merel. Ehk siis pärast Soome astumist saavad nii Soome õhujõud kui ka liitlaste õhujõud otse Soome pinnalt võimaliku sõjalise konflikti korral meid kohe esimestest päevadest ja tundidest alates toetada, mis oluliselt muudab kogu jõudude vahekorda siin. No, õhujõudude osas me teame juba seda, et Põhjamaad on otsustanud sisuliselt luua ühised õhujõud, mis on väga suure tähtsusega nagu õhusaja pidamise seisukohalt, sest kokku Põhjamaa riikidel on siis umbes 250
moodsat hävituslennukit, mida siis vahetatakse nüüd ka intensiivselt välja. Eks siis siin ju tervelt kolm riiki Põhjamaadest, ehk siis Soome, Norra ja Taani hangivad nüüd F-35, mis on nagu USA kõige moodsam hävitaja. Rootsil loomulikult on siis oma Saabi toodetud hävitajad. Ja põhimõtteliselt 250 hävituslennukit Põhja-Euroopas, see on faktor, millega isegi Venema on sunnitud väga tõsiselt arvestama. Ma teades palju Venemaal endal moodsaid hävituslennukeid on. Ja muidugi see vähendab tervikuna Suwalki maakitsuse tähtsust. Ehk siis me ei ole enam sõltuvad niivõrd maismajandusest liitlastega, mis võidakse Kaliningradi ja Valgevene tõttu siis lihtsalt läbi lõigata. Ja muidugi Rootsi, NATO-sse astume, Rootsil on üsna võimekad merejõud ja muudaks ka mereväes oluliselt jõudude tasakaalu NATO kasuks. Ehk siis meil, noh, Soome NATO-sse astumisega meil nagu nii avaneb, meil on ju 80 kilometrit siit ainult vahema Helsingiga, siis avanevad ka paremad ühendusvõimalused põhimõtteliselt lääne suunda, ehk siis Rootsi suunda, ja paranevad võimalused siis Kaliningradi enklaavi nii-öelda sisse piiramiseks nii merelt kui õhuks. Et põhimõtteliselt see muudab väga palju meie julgeolekupoliitilist olukorda siin. Kui tõenäoliseks sa üldse hindad olukorda, et praeguses situatsioonis Venemaa avab kuskil mujal uue rinde või paneb toime uue agressiooni? No siin me peame tegelikult natuke tagasi minema tegema sellise kontrafaktilise analüüsi, et mis oleks juhtunud, kui mingid sündmused oleks läinud hoopis teisid, kui nad läksid kunagi. Ehk võib-olla läheme isegi tagasi korraks kogu Ukraina sõja eelsesse olukorda, ehk siis aastasse 2012-13, mil siis tegelikult Ukrainas oli võimul venemeelne president Janukovitš, kelle ilmne püüdlus oli muuta Ukraina teiseks Valgeveneks, ehk siis sisuliselt Venema satelliidiks. Ja Janukovitši kukutamine iseenesest juba välistas selle võimaluse, ehk siis muutis strateegilise olukorra Venema jaoks väga palju halvemaks. Ja tegelikult nii Krimi annekteerimine kui Donbassi sõda oli tegelikult reaktsioonid sellele suurele kaotusele, mis Venemaa sai siis seoses Ukraina väljumisega Venema mõjusfäärist, mis ju toimus. Venemaa püüdis lihtsalt tagasi saada üht-teist ja on püüdnud nüüd seda püüab 10. aastat, aga see ei ole Venemaal kuidagi ju korda läinud. Ja sellest on tulenenud see pikk sõda. Nüüd kui lähme seal analüüsiga edasi, siis mida nüüd Venemaa ju püüdis selle sama laialatust kui kallaletungiga. Enne seda Venemaa esitas ju NATO-le praktiliselt ultimaatumi, et te peate Ida-Euroopast nagu just välja tõmbuma, et lähme tagasi 90. aastate alguse olukorda. Ja siit on ka ju näha, et mis siis Venemaa eesmärk oli, ehk siis oma mõjusfääri taastamine. Ja selle ultimaatumi selles mõttes nad nagu esitasid tõsiselt, et lääs peaks nüüd selle täitmine. Ja selle täitmine neil loomulikult, nüüd me näeme selle sõja põhjal, oli kavandatud mitmes faasis. Et kõigepealt kiire kukutamisrünnak Ukrainas minimaalselt 3-4 päevaga ja maksimaalselt 2 nädalaga siis saavutada see, et Ukrainas pannakse pukki Venemeele valitsus ja Ukraina sellisena läheb Venema mõjusfääri ja muu maailm, eriti lääneliitlased, seatakse siis sündinud fakti ette, et nii on, et ja pärast seda loomulikult, kui selleks läinud seda teed areng, siis oleks olnud aja küsimus ja praeguseks ajas kindlasti oleks Venema esitanud uued nõudmised ja ähvardused Baltikumis ja tõenäoliselt oleks ka jõudu kasutanud. Et sisuliselt oleks realiseerinud see sama sõda
2023 stsenaarium, aga mitte ühe korraga, vaid etapiviisiliselt. Et noh, me võime natuke võrrelda olukorda sellega, et kui enne teist maailmasõda, et kui Saksamaa esitas Tšehoslovakiale ultimaatumi ja kui Tšehoslovakia poleks alla annud, oleks hakanud lihtsalt sõdima. See oleks põhimõtteliselt põhjustanud kontrafaktiliste sündmuste jada, mis oleks muutnud ajaloo kulgu. Eks siis, noh, me ei tea kauaks see Hitler oleks takerdanud Tšehoslovakiasse, aga me räägime kuudest, võib-olla me võime ka rääkida väga pikast ajast. Ja need sündmused ei oleks saanud sinna suunda areneda, kus nad siis arenesid. Et kui nüüd Ukraina oleks, kujutagem ette sündmusi, kui Ukraina oleks jäänud Venema mõjusfääri 2012-13, Janukovic oleks püsinud kindlalt võimul ja teinud Ukrainast teise Valgevene, et milline see olukord siis oleks nagu kuivõrd ohtlikum, see oleks meie jaoks. Või siis teine võimalus, et kui Venema oleks nüüd laialatusliku agressiooni käigus eelmise aasta veebruari lõpus, märtsi alguses suutnudki Ukraina vallutada, nii nagu Vene sõjaplaanid ette nägid väga lühikese aja jooksul, et millises olukorras me oleksime praegu ja kuidas Euroopa ajalugu kindlasti oleks hetkel hoopis teine. Et võib-olla sellise analüüsi kaudu ma püüan lihtsalt mõtestada seda, et mis toimus versus mis oleks võinud toimuda. Ja meil on sellisena läinud hästi, et Ukraina on meie de facto liitlane ja nii kaua kui Ukraina kestab, on Venemaal väga raske alustada mingeid mastaapseid operatsioone mujal, mis ei tähenda seda, et Venema siis teiste vahenditega, sest Venema ju näeb Gerassimi doktriini valguses konflikti ja võitlust oma poliitiliste eesmärkide nimel väga laialt ja seepärast noh, meil on alati põhimõtteliselt siseriikliku kui relvakonflikti oht. Meie nagu valimistulemused näitavad seda, et kui seni 7 valimistel on Reformierakond alati püüdnud oma põhivastatsest luua konstruktsiooni, et nagu oleks see venemeelne, siis meil tegelikult nagu vasakpartei ja meeste nagu tõttu ongi tekimas see reaalne jõud, millel oleks vaja nagu palju suuremat tähelepanu pöörata ja noh, õnneks kaitsepolitsei sellele ka suuremat tähelepanu pöörab. Näiteks, kui me võtame kas või selle sama Aivo Petersoni kinnipidamise, et meil ongi see olukord, millele on mängitud 7 valimistel. See olukord on, võibki järgmistel valimistel tekkida. Ja loomulikult ka need kavad, mis nüüd uuel valitsusel on, et põlevkiviga no, mida kiiremini lõpp teha, siis need kindlasti sellele stabiilsusele, mis meil on vaja sõna otsest mõttes kaasa ei aita. Et meie tegelikult sisepoliitiline olukord on tõsine ja see on väga halb märk, et kuivõrd palju Eesti kodanike läks sellesse leeri. Kui juba kodanikest läks selline hulk toetama nii Stalnuhhinit kui põhimõtteliselt vasakparteid ja koos liikumist, siis me võime küsida, et palju neid inimesi on veel hallipassi inimeste seas ja palju neid on Vene kodanike seas, kellest me ju teame, et kuigi nende valimisaktiivsus on olnud madal, kelle poolt nad on valdavalt hääletanud. Nad on valdavalt hääletanud Putini poolt ja see olukord on palju tõsisem, kui tegelikult me võib-olla oleme armastanud või tahtnud endale nagu tunnistada. Aga võtame veel ühe teema ette ja selleks on Hispaania päevaleht Politico, mis on viimastel nädalatel väga palju Eestist kirjutanud. Kuidas kommenteerid? Väga lihtsalt, et Politico ei ole usaldusväärne. Ta ei ole usaldusväärne sellepärast, et ta ei ole allika kriitiline. Kui me mäletame seda Prigožini skandaali, selle skandaali võti oli ju selles, et meie teadur Viljar Veeber väitis kindlas kõneviisis, et need kontaktid Eesti konservatiivse rahvaerakonna ja Prigožini siis võrgustiku vahel ongi aset leidnud.
ja selle najale siis siin tekkis terve suur konstruktsioon, milles siis osales meie meedia ja enamik poliitilisi jõude ja nad ei tajunud seda, et ju selle operatsiooni eesmärk lõppkokkuvõttes on diskrediteerida Eesti tervikuna. Ja näed siis sellega kaasa. Jaak Valge on nüüd oma artiklis, mille ta avaldas ERR-is, väga põhjalikult kogu selle operatsiooni nagu olemust analüüsinud. See oli puhas infooperatsioon, aga see enne valimisi oma eesmärgi täitis. Ehk siis Eesti konservatiivne rahvaerakond sai väga tugeva hoobi, oma usaldusväärsus, seati kahtluse alla ja loodi see venemeelne kuvand, mida nagu siis teatud konkureerivate poliitilistel jõud on alati olnud soov luua. Et see aitas sellele kaasa. Ja nüüd, kui on olnud teine samasugune operatsioon, et mis puudutab rahurahastu raha, et muidugi sellel rahastul võiks olla mingi sobivam nimetus, näiteks julgeoleku rahastu või kaitserahastu, aga see selleks muidu see kõlab juba peaaegu nagu Orwelli rahuministeerium. Mäletate neid Orwelli 1984 ministeeriume, mis nende nimed seal olid? Rahu, küllus, armastus ja tõde, millest kõik need asjad olid nagu väga kaugel, aga see on lihtsalt kõrvalepõige. Nüüd ma arvan, et Eesti on talitanud täiesti õieti siin, ses mõttes, et on rahurahastust küsinud tagasi seda raha, mis meil läheb nende relvade ja laskemoona asendamiseks, mis me oleme Ukrainale annud selles sõjas ja juba enne seda, kui see seda algas, et need sammud tervikuna on tehtud õieti ja siin ma toon kohe paraleeli, et seal selles kriitikas oli nagu oluline väide, et Eesti on annud vanad strelaad Ukrainale, mille eest ta siis ostab uusi stingereid asemele, et kaitseväe relvastuses see ei ole kunagi olnud ühtki siis Vene päritolu raketikompleksi Strela. Me ei ole ka saanud seepärast neid Ukrainale anda ja Stinger tüüpi raketikomplekse meil ka ei ole, et meil on Mistral tüüpi põhimõtteliselt lähiõhutõrje relvasüsteemid kummagi brigaadi õhutõrje pataljonis ja nüüd me hangime siis Poolast Krom Emme, ehk siis Bjoran õlat laskada vaid raketikomplekse suure koguse juurde. Et see on nagu need faktid, millest ma räägin, on tõesed. Need faktid, millest rääkis poliitiko, on valed. Mis tähendabki seda, et sisuliselt siin on järjest neid juhtumeid, kus nad lihtsalt ei kontrolli seda informatsiooni, mida siis nende allikad neile esitavad. Ehk siis nad ei kontrolli selle tõepärasust ja siis rajavad sellele siis mingeid mõttekonstruktsioone, mis loomulikult ei saa ka isenesest olla nagu tõepärased ju pärast seda. Ja siis tekivadki sellised infomullid või teatud mõttes infooperatsioonid. Siin tuli kohe vastutavatelt ametisikutelt asjakohane kriitika, näiteks kaitseministeeriumilt, et see on infooperatsioon. Ja ka poliitikud, näiteks endine kaitseväe juhataja Riho Terras võttis asjakohaselt sõna, et kuna see ei ole nii nagu, et siin olid kõik nagu ühte meelt, aga tegelikult sama oli ka ju selle eelmise asjaga. Ka need kaks juhtumid ei erine üksteisest. Nende muster on ju täiesti sama, et võetakse mingid väited, mis ei ole tõsi ja sellele ehitatakse mingi konstruktsioon ja püütakse sellega siis mingid konstruktsiooni tõestada, et Eesti püüab nüüd kuidagi Euroopa Liitu tüssata selle kaitserahastu, nimetame seda siis nii osas. Eesti ei püüa kuidagi siin kedagi tüssata, Eesti püüab lihtsalt saada sihtotsarbeliselt selle raha tagasi, mis vähemalt osaliselt, mis siis me peame kulutama selleks, et neid relvasüsteeme asendada. Aga ma ei ole ka kunagi kritiseerinud Ukraina abi või abistamist, ka sõjalist abistamist selles suhtes, et seda ei peaks tegema, et ma olen üks selle suuremaid toetajad. Aga mul on alati olnud see põhimõtteline küsimus, kui me midagi teeme, siis kuidas see mõjutab meid ja kuidas, juhul kui see meid mõjutab, et kuidas me need relvasüsteemid asendame.
Need on ju need põhiküsimused siin. Ja siin on ka tähtis ajafaktor, et kaua meil läheb nende relvasüsteemide asendamiseks. Et siin on see sama suurtükive näide on ju selles mõttes ju väga selge, et kui me homme tahaks kutsuda teise jalaväebrigaadi suurtükive pataljoni näiteks lisaõppekogunemisele, siis me ei saaks seda teha, sest neil lihtsalt pole relvasüsteeme. Me ei saa seda teha ka järgmisel aastal ja ülejärgmisel aastal. Me saame seda teha siis, kui need relvasüsteemid on käes. Ja meil on suurtükivega nagu nii vaja tugendada ja vaja on luua tanki üks. Et need on need küsimused, mille ees uus valitsus seisab. Hästi, no nüüd on võit käes, oponendid on löödud, aga nüüd on vaja tegutseda. Nüüd on vaja ka see võit nagu välja kanda. Ja see on nüüd küsimus, et vähemalt praegu mul ei ole mingeid indikatsioone. Ma ei ole näinud mingeid nagu selgeid sõnumeid, et mis siis riigikaitse alal uus valitsus ära teeb, lisaks sellele, et ta viib siis kolme eelmise valitsuse tehtud otsused ellu. Ega see ei saa ju niivis edasi minna, et asi sellega piirdubki, et me oleme väga tublid, siin on meie loorberid, mille me puhkame, et viime kolme eelmise valitsuse tugenduspaketid ellu ja siis sellega asi piirdubki, et see ongi meie nüüd areng järgmiseks neljaks aastaks. No see ei saa selles julgeolekuolukorras ju nii olla. Ja praegu ka ei ole võimalik ju korrata tegelikult 2008-2009 aasta lähenemist, et meil oli majanduskriis, et kärbime või siis 14-15 aasta lähenemist, nagu stiilis peenhäälestus, pärast seda, kui Donbassi sõda juba käis. Et praktiliselt, noh, kas tõesti tuleb nüüd kolmas samasugune viga nüüd sellelt valitsuselt uuesti, et me läheme sisuliselt uue peenhäälestuse lainega edasi, et me ei tee neid otsuseid, mis on vaja sõja kaitseväe edasise suurendamise osas, suurtikive osas, tankide osas. Noh, siin on personali juhtimist on vaja parandada. Siin on tulemas uusi viu sisse. Sellest diviisist on sel juhul, kui see on loodud, on vaja see diviis ka teha ja vaadata, mis seal all siis, mis seal diviisis on, mis üksused seal on ja mis üksusi seal ei peaks olema, et sinna ei peaks panema maakaitset, sest me ei saa loodada liitlastele kõigi meie jõudude üle juhtimist. Need on kaks eri asja, mehaniseeritud jalaväediviis ja maakaitset. Need sellisena ei ole ühitatavad. Et siin on nagu palju küsimusi, mis praegu vajavad lahendamist ja pigem ma näen seda, et mul ei ole mingeid märke praegu positiivsetest arengutest. Võib-olla need veel tulevad, et uue valitsuse moodustamiseni on ju aega veel, et nii kaua kui selle koosseis avalikustakse ja selle programma avalikustatakse. Aga selge on see, et see ei saa piirduda. See lähenemine ei saa piirduda sellega, et püüame eelarvet iga hiljaas tasakaalu viia ja selle üks hinda on siis see, et me riigikaitses neid võimelünkasid eelmise kümnendil nagu tegemata tööd tegelikult sisuliselt selle parandamist lõpule ei vii. Millise tõdemusega võime täna selle vestlusele joone alla tõmmata? Olukord on lõppkokkuvõttes nii poliitikas kui ka majanduses, kui me räägime panganduskriisist ja kõigest muust, mis meil siin on, et see on ettearvamatu. Meil ei ole võimalik teha mingeid pädevaid ennustusi, mis hakkab toimuma poola aasta, aasta, kahe või ammugi pikemas perspektiivis nii põhimõtteliselt sõjaliselt kui majanduslikult. See pärast vähemalt julgeoleku ja sõjalises mõttes igal juhul meid alita valesti, kui me valmistume halvimaks. Aitäh, Leo Kunnas! Soovin sulle, su lähedastele kõike head ja uue kohtumiseni siin Välgatuste saates. Ja tänan! Head vaatajad, selline oli meie seekordne vestlus Leo Kunnasega. Nagu ikka, rääkisime olukorrast Ukrainas ja ka meil Eestis. Nagu ikka, ka meie poolt üleskutse, mõelge sellele, mida saate teie teha Eesti jaoks, mitte niivõrd sellele, mida Eesti saab teha teie jaoks. Ja palun toetage Objektiivi tegemisiga väljaspool meie kampaania perioodi. Aitäh teile vaatamast ja uute kohtumisteni!